Efesa ngan pahnih relnak 19 in 22 a chung tiang kan rel hna lai. Catam number 272 rel hna usih law. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen liangluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si. Bawipa biakinn tling ah a chuahtertu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a thlarau in aan umhnawhmi inn ah ser nan si cang. A biathiang kan zate cah Bawipa nih sual an tuahpiak ko seh. Ah, tuchun caan ah hin Pathian bia hai tein kum 14 kan tlin ni, Pathian sin a lawmhnak chim ni, Pathian thangṭhat ni ah hin zeidah Pathian thawngṭha kan i ruah hnga ti kha ka ruah tikah ka lungthin chungah a chuakmi cu kannih cu kan zate hin kannih cu kan zate hin chungkhur khar pakhat kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha chim ka duh. Chungkhur khar pakhat kan si ti kha thawngṭha bia ruah hna usih law thla kan cam ta hna lai. Dawtu Pathian, na bia hi a thuk i a kau i minung hmurka nih phuan khawh a si lo caah nangmah lila tu na thlarau duhnak in kan sinah rak i phuang law nangmah na duh ning le na thawngṭha ning tein kan chim kan phuan khawh nakhnga le a thei ngaitu kan dihlak nunnak caah thlarau nunnak taktak a kan petu si khawh nakhnga kan thawngṭha kan car kan nunnak ah Pathian kan in tlanh. Jesuh min in thla kan cam kan biakinn Bawipa Pathian. Amen. Anih nih Pathian bia kan relmi hi Paul nih Efesa khuami hna ca a kuatmi a si. Zeiruang ah dah Paul nih Efesa khuami hna ca a kuat tiah cun Efesa khuami hna hi miphun pakhat lawng si loin a hleikhun in Judah miphun le Jentail miphun i cawh in Khrihfabu a tharte a sermi an si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Zeiruangah ti ahcun Judah miphun nih cun kannih cu Judah miphun kan si, Pathian thimmi miphun, miphun thiang kan si. Culawng culo a hlei tein Judah miphun nih an i ruahmi cu kannih cu cuarpar aa tanmi kan si. Kannih cu Pathian thim i a thiangmi kan si. Nannih Jentail mi hna cu cuarpar tan lomi, a thiang lomi miphun nan si timi kha nautatnak an rak neih hna timi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Paul nih a timi hna cu Khrih he kan i pehtlaihnak ahcun cuarpar aa tanmi le cuarpar tan lo timi hi thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh chungin kannih cu pakhat ah kan si cang timi kha Efesa khuami Khrihfabu sinah thukpi in a chimhmi hna bia kan hmuh khawhmi a si. Cucaah ni kan i MCC Khrihfabu chung zong in chungkhur khar pakhat te kan si timi kha kan nunnak ah zeitik hmanh in kan philh lo ding ah khan tu kum 14 kan tlinnak ni te hin kan nunnak ah um kan tuah seh ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun Paul nih cucaah nannih cu Jentail mi hna ramdang mi le khual nan si ti lo. Efesa Khrihfabu chung i hmunkhat te i loin Jentail mi ti um loin hmunkhat tein Khrih he aa pehtlai in Khrihfabu an ser tikah nannih cu Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin khual nan si ti lo, miphun dang zong nan si ti lo, laikhat nan si cang i Khrih Jesuh ah pakhat nan si cang timi kha Paul nih Efesa khuami sinah a kuatmi kan hmuh. Hi ni ah hin MCC Khrihfabu hi chungkhar pakhat te kan si ko lo ti kha kan nunnak hi i seh chih hna usih law. Hika Australia ram ummi Lai miphun kan si ah ramdang i thawngpang kan theimi si ah cun Laitlang i khuasami Khrihfabu ka zoh tikah ka nunnak ah a chuak pengmi cu zeidah a si ti ahcun Khrihfabu tuah, Khrihfabu derh hi Laimi nih kan i foih tuk. Asinain Khrihfabu dawt le Khrihfabu kilkamh, Khrihfabu zohkhenh hi kan lungthin ah um tawn lo. Cucu a poi taktak in ka hmuhmi a si. Zeicahdah kan ti si cun Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a thisen in cawkmi mansung taktak amah nunnak pum hrimhrim a si caah hin Lai miphun nih Khrihfabu kan derh tikah voi tampi ah Khrihfabu a rawh le Khrihfabu a buai le Khrihfabu zei a va cang khi kan zei ah a poi tawn lo. Hihi Khrihfabu kan nunnak ah a poi taktak in ka ruah tawnmi a si. Hi ni ah MCC kum 14 chung kan kal cang i kei kum thong hnih le kum hnih ah ka rak phan i ka phanh thla thum thla li ah hin Khrihfabu kan zawtnak a fak taktak. Cun a tlawmpal ah kan ṭha kan ti i a tlawmpal ah kan zaw ṭhan hoi. Sihmanhsehlaw nihin ni ah FCC Khrihfabu kan nunnak ka zoh tikah Pathian sinah nuamh lo in um kho kan ti lo. Cucu keimah mithmuh zong a si i ka nunnak thlarau zong nih a theihmi cu nihin ni ah MCC Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt ko. Pathian nih thluachuah a kan pek ko. Kan dam ko dakaw ti kha keimah nih ka hmuhmi a si. Cu lawng si lo Pathian hmai le HPA conference kan tuahnak zongah tlawmpal te conference a cawnpiaknak ka neihmi chungah ka chimmi cu Pathian kaa lawmhbiknak chung i pakhat cu nihin ah Australia a ummi Khrihfabu lakah a dam bikmi cu kanmah Khrihfabu kan si le kaw tiah ka va chim ngam cu. Cucu a hmaanmi si ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw hmailei kong ah nangmah le keimah kan zate ṭuanvo kan ngei. Hi bantuk i dam peng ding, hi bantuk i i lawm peng ding, hi lawm bantuk hi bantuk Pathian a thangṭhat peng ding si kha kan nunnak ah i zuam hna usih law hi nakin ṭumchuk deuh ding kha hohmanh pumpak cio kan nunnak ah ṭumchuk ding kha i ralring usih law ṭhancho lei le karcho lei le i lawmhcho ding kha i zuam peng hna usih ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Vawlei ah cun zakhat zakhat in kan tlamtling lai lo. Vawlei cu harnak ram a si. Nihin ni caan ah a dam lomi tete zong kha kan um ko lai. Cun lungre theimi te kan um ko lai. Sihmanhsehlaw kan zate hi hi Khrihfabu MCC Khrih pum pakhat chung i khua a sami kan si bantukin taksa i kan nunnak ah kan thinlung nunnak ah kan thlarau Pathian he kan i pehtlaihnak hmunkhat tein pakhat kan sinak hi kalpi peng khawh zuam a si ti kha nihin ni ah hin chim ka duhmi a si. Kan i dawt ko a si ahcun kan rawk kho lai lo. Kan i rualrem peng ko si ahcun kan vaivuan lai lo. Cucu Pathian nih a kan umpinak thawng a si lai. Nihin ni ah pumpak cio kan nunnak ah hin ṭuanvo kan ngei. Georgia Moltmann nih a timi cu The Trust in the Power of the Spirit. Khrihfa. Khrihfabu chung i hin Thiang Thlarau ṭhawnnak a um ee. Khrihfabu chung i Thiang Thlarau ṭhawnnak a um ti. Cucu Thlarau ṭhawnnak a umnak thawng ahcun kannih zong kha cu Thlarau nunnak lei a ṭhangmi si kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. FCC kan nunnak ah ka lungkam hmui ngaimi te cu kan tuah khawhmi tlamtlinnak minung lei khel ah a um na loin Nia zongah MCC care kha pazatnak nan nga kha pahnihnak si maw? Mission pawl nih an tei hna tiu. MCC kha care kha pahnihnak an si. Vei ka ruahmi pakhat cu Khrihfabu kan nunnak ah hin kan kalnak ah hin mission riantuannak hi lo thei lo a si. Cu ruangah pakhatnak an ngah rua te ka ruah. An thiam bia zong cu a si pa men lai nain an thiamnak nakin thlarau ṭhawnnak nih a umpi hna caah si lai ti ka ruah. Mission rianṭuannak um lo Khrihfabu a si kho lo i mission rian a ṭuan lo Khrihfabu cu a luang lomi ti bantuk, a luang lomi ti cu a nung lomi a si i cucaah cun nizaan zongah mission rian an ṭuan i pakhatnak an ngahnak a si. Thlarau lei kan kalnak ah. A pahnihnak ah MCC Care, MCC Care a si. MCC Care kan ngeihmi hi a ṭha taktak. Voi tampi ah Pathian kan biak i Khrihfabu kan sernak in van lei kha zoh i van lei lawng kha zoh i vawlei zoh philh kha a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u ti. Van lei thah dingah Jesuh Khrih nih a cah kan cah. Vawlei khuazakip i taksa i vawlei i kan nun lio ah vawlei cung bik ah thawngṭha karhter ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun taksa thinlung damnak a biapi tuk. Cucu MCC Care kan rian a si. Mizo committee vialte kha heh te nan cawl i Pa Tluang nih a kan a kan hruai i heh te bawlung an chuih i pahnihnak zong a chuak. Chim ka duhmi cu Pathian nih a kan khamhnak hi thlarau damnak ca lawng a si lo. Kan taksa damnak caah, kan thinlung lawmhnak caah kan thlarau nunnak tiang kan khamhmi a si. Cucaah cun vawlei ka phil i van lei lawng hoi a thlarau lomi cu ti kha si loin kan nunnak taksa lungthim ah kan chiat ni, kan ṭhat ni ah kan i lawmhnak, kan ngaihchiatnak i kawm ding kha Pathian nih kan duhpiakmi a si. Cucaah cun MCC cu taksa in kan ṭhang lai, thinlung ah kan dam lai, thlarau nunnak tiang kal i tim hna usih. Cucu Pathian nih MCC Khrihfabu a kan serpiak hnawhchan cu a si. MCC hi hmailei a nun sau seh. Thluachuah hmumi zungzal si usih law cucu kan va phak khawhnak ding caah kanmah te hi i pehtlai tein um zungzal usih. Albert Rick nih a timi cu the task is transform of society to bring it to conformity with God's kingdom. Khrihfabu Pathian nih a kan sernak cu kan nunnak i thlen i hi community a bu i pakhat a ummi chungin Pathian pennak a satu ding kan si. Khrihfabu chungah Pathian pennak ser a hau. Zeicahtiah kan ti si ahcun Pathian nih Khrihfabu a kan derpiakmi cu hi a Khrihfabu chung i a pennak satu dingah innchungkhar khar pakhat ah a kan sermi kan si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan zate nih hin Pathian pennak hi Khrihfabu hin sa hna usih. Pathian pennak a cu kan va phak rih lomi vancung pennak kha hika MCC hin um sehlaw Bawi Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha cu a cawnpiakmi cu nannih cu tlang cung i sakmi khua bantuk zeihmanh nih a phenh lomi zeizong vialte nih hmuh khawhmi ceunak a ummi bantuk nan si awk ti kha MCC Khrihfabu hi si hram hna usih law. Zeihmanh nih khuamuihnak nih thil ṭhalo nih phengtu zeihmanh um loin tlang cung i tlangmi khua bantukin kan nunnak ah khua sami chungkhur khar pakhat si kha i zuam hram hna usih ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Georgia Bush nih a ti ṭhanmi cu without the church there's no salvation. Khrihfabu um lo ahcun khamhnak um lo eh. Khrihfabu chung dah ti lo in cun khamhnak lam Khrihfa kan zumhnak an um lo. Cu tluk in Khrihfabu a biapitnak kha a si. Khrihfabu loin khamhnak um lo ti kha a si. Ni nih zeitluk dah khamhnak kan hmuhnak cu Khrihfabu chung i Khrih he Khrih nih kan dawt bantuk pakhat kan i dawt i kan i pehtlaih i kan chiatnak, kan ṭhatnak, kan lunglawmhnak, kan ngaihchiatnak kan i hrawm i hitite khua kan sakmi hi Bawipa nih a thisen in a kan tlanh hnawhmi Khrihfabu kan si timi kha nih chim ka duh. Hika chung hin FCC Khrihfabu kong ahcun thi ngammi zong nan um men lai, kan um men lai. Sinain midang hna nih kan Khrihfabu a kan soi ahcun nan thinhung hlah u. Anmah ca tu ah khan thla campiak hna u selaw. Chim ka duhmi cu Khrihfabu ca thi ngam hi kan dawt ṭha. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ca nun ngam u sih. Khrihfabu ca pumpek i zuam u sih. Khrihfabu ca kan lungthin pum i zuam hna u sih. Kan Khrihfabu ca kan ruahnak, kan sining, kan thazaang, kan thlacamnak pek khawh i zuam u sih. Cu lawng si loin Pathian nih a kan pekmi thluachuah vanluh tampi kan tincomi kha amah sunparnak ca Khrihfabu chungah pe hna u sih. HBA conference ah cawnpiaktu hna tampi nih bia kan halmi cu cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat kha a dang ramdang ummi le Khrihfabu dang hna hi khualei ah kuat pah an hmang tawn rua i an biahalnak cu cheuhra cheukhat hna hi khoika dah kan pek a ṭhat ti kha an biahalnak cu a si nain Khualei i an rak kuat tawnmi kha an kuat ti lo i anmah Khrihfabu umnak an va chiah tikah khika lei Laitlang lei Khrihfabu nih khan an rak mawhpah ve rua. Kha ruang khan an rak halmi a si i chim duhmi cu zei ruang ah dah a hlan ahcun Khrih cheuhra cheukhat kha kan fale nih a kan kuat tawn lai, atu cu a kan kua ti lo. Khoika dah cheuhra cheukhat kan chia hnga ti kha an rak hal. Kan lehmi hna cu cheuhra cheukhat cu kanmah kan umnak, kan lungthin a umnak, kan pum a umnak, kan Khrihfabu te kan chiah awk si ko. An in kuat lomi kha an hmaan bak tiah ka ti hna. Kan cu an hal tikah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Khrihfabu kan umnak ah hin kan ruahnak, kan lungthin, kan sining, kan zeizong vialte kha kan i pek a hau. Cuti i Khrihfabu kan dirkamh lo a si ahcun kan Khrihfabu ah a ṭhang lai lo, a dawh zong aa dawh lai lo, a nuam zong kan i nuam lai lo i hmai zong ah kan kal kho lai lo. Cucaah cun ni caan ah kan zate hi kan zate hi hi Khrihfabu chungin kan nunnak kan sining dihlak bun in pakhat le pakhat i daw tein kan kal a si ko a si cun vawleicung caan a dongh hlan hi MCC Khrihfabu te cu a hmun lai i a ṭhang lai i aa dawh lai i aa remmi Khrihfabu a si ko lai ti kha hika te hin chim ka duhmi a si. Cucaah cun Paul nih khan a ti bantukin nannih zong lamkaltu hna le profet hna i a hram an rak bunhmi i sakmi inn nan si ve cang. A kil lung kha cu Khrih Jesuh kha a si ee ti. Ni ah Khrih a kil lung a simi pakhat chung i kan i funnak ah hin amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he nan i pehtlai dih i Pathian nih a thlarau in um hnawhmi inn ah sak nan si ve cang. A thlarau i um hnawhmi inn ah sak kan si i cu chungkhur khar pakhat sin i a ummi kan si bantukin nihni hika MCC upa bik in ngakchia bik tiang member kan dihlak hi chungkhur khar pakhat kan si dakaw ti kha zeitik hmanh kan nunnak ah philh loin pakhat a fah sual a si cun kan zate kan fah awk a si. Pakhat an i lawmhnak kha kan zate kan i hrawm khawh awk a si. Voi tampi ah lunglawmhnak thlacam hin kan tlawm ngai cu. Zei ko dah kan tuah tawn hna ka ti. Inn lawmhnak hna thlacam tikah kan chuak kho dih lo. Mah zong hi kan i lawmhnak kan i hrawm khawh lo ruat tiah caan caan ah ka ruat. Ngaihchiatnak kan ton in cun a chuak khomi vial cu kan chuak pah ko natein a si khawh ahcun lunglawmhnak kan i hrawm khawh zong kha Khrih chung i kan umnak pakhat cu a si. Cucaah cun hmailei kan nunnak ah kan i lawmh caan siseh, kan ngaihchiat caan siseh, a zei bantuk thil kan ton caan hmanh ah bu khat tein chungkhur khar pakhat khuacha ti kan si timi kha kan nunnak ah zeitik hmanh in philh loin um hna u law ka chim voi kha tawnmi cu Khrihfabu chung i kan um tikah a biapi taktak i pakhat i ka ruahmi thil pakhat cu hi Khrihfabu ca i ṭhanchonak caah thil a tuah khotu pakhat kan va si khawh lo tiang hmanh ah khin Khrihfabu rawhralnak caah khua a khang i khua a ruattu si lo ding kha i zuam cio hna usih. Cucu kan nunnak ah biapi tuk. A ṭhanchopitu, ruahnak tampi tu a cheu khotu kan si lo hmanh ah Khrihfabu rawhnak ding, i dawt lonak ding, i rem lonak ding i khua a khangtu si lo ding kha kan zate ṭuanvo a si ti kha nihin caan ah chim ka duh. Innchungkhar khar pakhat kan si timi kha zeitik hmanh ah i hram hlah usih. Pathian nih amen cu kan zate ca thluaram chuah piak ko seh. Tampi ka lawm.